Mejuah-juah man bandu, kekelengen kami kerina, selamat wari Minggu. Ya, minggu enda kita erban kerja rani, ipaduken ras Minggu Jending. I ja Tuhan nuruh serayanNa maba Berita Si Meriah, seh maka doni enda pagi idemi alu Berita Si Mehuli. Minggu Jending itu fokus pada bagaimana kita membawa kabar baik, sekaligus sipersada ras kerja rani. Palas percakapenta bas minggu enda isikapken gerejanta i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul bindu 11 ayat 19 seh 24. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 11 ayat 19 seh 24, kuogeken kata Tuhan bagenda katana. Perpulungen i Antiokia. Kalak si enggo tek man Jesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca i Stepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penike, Kiperus, ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Jesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperus ras kalak Kireni, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Jesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna. E maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia, e maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perban merandal kal Barnabas bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen nteguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Terus jenda. Kekelengen ni Tuhan, kai ndia untungna kita harus nehken Berita Si Meriah, ras kai untungna kita nehken persembahen bas masa-masa sulit? Di lo lit ombangna, lo lit oratna kerina, ngadi saja ita. Kam gia ma bage pikirndu kin, kita kalak Karo enda ma e kin kerina pondasi ntah pe filosofi kegiatenta. Kalak Karo e kap nca filosofina. Nanamna situhuna, ombangna situhuna nina. Kai dage kapndu ombangna nehken Berita Si Meriah enda, kai ombangna ersembah bas masa sulit. Kuakap maka melala kal kalak mekisat ku gereja, mekisat erban bujur, la ngatehsa ombangna. Termasuk kam deba. E maka lit deba perkisatndu nehken berita. La ngadi enggo tehndu, rugi kari kapndu e lang. E maka di lit nge kam jenda mekisat nuriken penggejapen, mekisat erban mehuli, situhuna enggo pe kam ndekah ketarn enda, la ngatehndu ja ombangna. Wari enda ntah kuturiken, gelah tehndu ja ombangna. Runtung kal kita. E maka kuturiken sekali enda piga-piga untungna, gelah semangat kam kari ngerjakenca. Bage kin, melo dalih atau rugina saja kuturiken, tah merat kam untungna. Untungna ri, iya, memang kalak Karo can kin tena usur. Aku lit kuidah kalak Karo enda sukses kal i Jakarta, Sitepu mergana bapangku ndai, Pak Robinson Sitepu. Ia anak Sibolangit, lit sada filosofina mantap kal. Sukses ia, bicara buat 20 kalak Karo si bayakna tah ia salah sada. Kam guang bandu maka kam jore kal, Pak, ningku. Ngerana kami ras bagenda nina, prinsip hidup pandita nina. Aku kai pe kutatap, enggo can teku nina. Idahna kaheaman jah, enggo can nina. Idahna kotor manuk je ambar, enggo can nina. Idahna jelma jungut-jungut, enggo can nina, lit lalap idahna can. Oke. Ntah kita lit nge enda kai pe sidah gulutna maka malas si terkai pe. Idah kalak seringkenna kita kurang mejile matana, enggo gulut. Kurang bacarna ndehara, enggo gulut. Kena Covid sitik, enggo gulut, mate gulut lah. Bapa ndai kai pe tatapna enggo can nina ge. Kai nge jadi bas otak kalak enda maka banci kai pe can bage? Apa yang terjadi pada mental murid Yesus? Kenapa pada masa sulit pun bisa membawa berita sukacita? Kai nge enda untungna? Jenari gua kak ndu maka kerja rani ka kita kelang-kelang masak kopi tenda, lo la kak rotak bage gereja. E maka lit nge perpulungen e, tah lo rotak mo dramenah nina. E gia malo kam si melasken cah ndai. Lang ari. E si bage lo banci kari lit majune. Sibukaken sada-sada gelah sidat kari apana ya. Padan si ndekah ndai lit ikemukaken Jeremia sada pengalaman spiritual. Dia merasa ketipu oleh Tuhan. Enda i teks si bacaken abang. Tuhan enggo tipundu aku, nina. Sebab bagenda bayangkenna, adi kudahiken kari dahin Tuhan e, lo kari lit masalah, tena bage. E kak mindset pembentuk bas takal jelma rata-rata, adi kudahiken kari dahin Tuhan e, lo lit masalah e, tena. Rembang lit masalah. Engkai tegorna raja, Raja Kiperus. Kiperus enda mersik, kejam, rikna kerina jelma. Salah ngerana pe keluargana, rikna. Lepak pengerana pe pegawaina, rikna. Jadi, ia pe kena penakit, ia pe kena dampak dari karakter Kiperus bage. E maka ertoto ia man Tuhan, "Ketipu kuakap aku, Tuhan, kudahiken dahinndu, melinga aku," nina bage. Jadi menurut Jeremia tangtangna pe memang ndahiken Berita Si Meriah enda la lit je soal bage. Kam lit kang bage perasaanndu, enca aku pagi Kristen, ntah rajin aku gereja, ntah galang kuban kolektengku, lanai aku sakit-sakit tendu bage. Mirip-mirip kal ras Jeremia. Pegalang-galangna kolektena gelah ola ia sakit bage. Tutus ka ia ertoto pagi-pagi gelah ola bangger, muat tunduh pe ertoto ka gelah ola nipi gulut. Ia ertoto pe kam muat tunduh adi lit perlatlatndu ciger, tokohindu ka kalak bage, bas nipindu pe reh nge tukang kredit ngayakisa. Encekakndu otak tenda bas nipi pe reh tukang kredit e, seri nge ras ciger ia ku rumah. Apai pe jantungen nge terena bage. Jadi, merasa ketipulah si Jeremia enda, "Tokohindu aku, Tuhan." Atena ula min lit soal bas perdalanen gelah enda. Kuakap enda nge mental si ermasalah e. Ketika kita mengharapkan sesuatu yang pada dasarnya memang tidak mungkin, itulah yang menyebabkan persoalan dalam kehidupan. Kalak-kalak si melihat masalah dari sisi negatif, itulah yang selalu mendatangkan persoalan bagi dirinya secara lengkap. Kalak-kalak si salah mindsetna natap perbeben geluh enda nge si mbuena kal perbebenna. Kalak si lepak carana natap si la bagi ukurna ngerah buena si la bagi ukurna. Kalak si lepak matana natap kekurangan jelma maka reh buena idahna salah jelma enda. Kalak si lepak cupingna teknik megiken cakap si lepak, kalak si bage lepak ise pe datsa. E maka dungna otakna dem alu si salah-salah, si lepak-lepak, si la bagi ukur. Piah enggo otak enda pe enggo bagi embang pasiung, si mejin-mejin kerna bas. Enggo adi otakta bagi embang pasiung, ma kita nge nanamisa adi si mbetu-mbetu kerna bas. Lo kalak e. Perlu pagi si catat. Adi si mejin-mejin bas otakta, nomor sada, kita perpanna, sebab kita nge si mbetu e bage. Itulah kesalahan Nabi lo e, Jeremia. Dia memandang bahwa hidup bersama Tuhan itu tidak ada masalah. Dan Tuhan tidak pernah berjanji bahwa ketika engkau bersama aku tidak pernah ada masalah. Yang dijanjikan Tuhan bukan itu. Aku akan membuat engkau kuat menantang masalah. Labo la ermasalah. Dia memberi kita kekuatan. E maka mbencang ka me Jeremia enda, nabi pe kap mbencang-mbencang ka nge, maka gua permbencang nabi enda. Perban latih kapna, lanai ateku nginget Tuhan, lanai ateku melasken gelar Tuhan pe nina, mirip-mirip ka nge ras perpulungen, lang kubegi anak Ketaren pe lit kang bage beritana. Mbencang nina riar kata bana ku gereja, "Aku lanai gia gereja, la kuakap cocok GBKP enda," nina ka deba. Aku pernah kang kap bage ningku man perpulungenta. "La kap ndu cocok GBKP enda?" "Lang." "Adi bage, ndigan pe lanai kam ertoto man Dibata," ningku. "Eh, ula ka bagena," naka. "Lang, adi la kap ndu cocok Dibata enda, ulanai min kam ertoto atas ndigan pe, tes min. Apai kam pang je, ulanai kam ndigan pe ertoto. Muat man, muat tunduh, erkai pe ula nai. Adi la kap ndu cocok Dibata enda, tes dage. Lit kam pang. Apai kam si ngilas tendu GBKP, mulai sendah ula nai kam ertoto dage, nggit kam. Wah, kak lokai tapang, bage-bageng. Jeremia pe bage, ngilas teku Tuhan enda, lanai ku nggit ngerana bas gelar Tuhan, nina. Terakhirna, tapi Tuhan, Kam kap si njagai aku, naka terakhirna. Enggo bagi biang idah gayo, dahupken biar ka gantipna, tadingken rugi ka, bage. E maka terakhirna kal nina Jeremia enda, Tuhan Kam kap si njagai aku, naka. Tuhan Kam kap si tuna. Memang, apa ya, aku keuniken kuakap Dibata si sembah kita e. Bagi bapa kal kuakap ia, bagi nande. Jungut-jungut te pe begikenna, angka anak enda nge kari tena ka. Jungut-jungut Jeremia, angka anak enda nge kari tena. Angka anak ka tuhu dungna ka maka terakhirna bas teks Jeremia ndai. Sinik kal ateku Tuhan, ma dorek gara lalap api ndai bas pusuhku nina. Makin dorek. Aku yakin aku kerina ita perpulungen enda ndu, selat-lat-lat-latna kita, lit nge bas pusuhndu kebujuren. Cuma mon-mon kurang si latih. Kurang si latih kebujuren e, seh maka menang usur sisi negatifta melihat kehidupan lang. Yakin kal aku, apai kin kam jenda si lat-latna, pasti lit bujurndu. Apai kin kam jenda contohna, tutang lebe, apai kam jenda si lat-latna kal kin. Si usur noko Hindahara lah, tolong. Atau kam Moria si usur nebu-nebu bulangen, apai jelmana. Pasti lit bujurndu, pasti lit. Kerina jelma gua pe lat-latna, lit bujurna. Persoalanna, yang mana sering kita latih, di situ kita peka. Kesalahan Jeremia, dia salah melatih diri sehingga maka kekurangan-kekurangan si la bagi ukur, usur itangkap sensor-sensorna, matana, cupingna, dan sebagainya. Tapi adi erlajar kita tenang di depan Tuhan, ketika kita mencari nuansa tenang, jujur pada diri sendiri, reh nina Jeremia, "Tuhan, ternyata Kam kepe si njagai aku, la kepe pernah aku tadingkenndu." Memang dalam ketenangan dan kejujuran kita akan mengerti kebenaran. Ateku muat kesimpulan sementara arah teks enda, man bandu kekelengen ni Tuhan, masa-masa Covid enda sulit ka e. Jujur kam lebe, payo nge kam tadingken Dibata? Apai kam anak ketaren, jujur kam lebe. Lit kam jenda tadingken Dibata? Ntah kam nge cuba-cubandu usur natap kegeluhen e dari sisi yang lebih memperparah perasaanndu. Jujur kam lebe. Mesera kam kerina gundari. Gelah arah belas-belas ndai kari reh. Sura-sura ndai maksudku. Apai kam pang jujur ngerana. Gelah si belasken ndai kari jadi sendah bandu. Tuhu kam tadingken Dibata tah labo. Begenalah. Asal jujur kam bandu tehndu labo masalah zaman enda. Pekulah-kulahndu masalah banci. Lang aku pe kuteh nge lit nge tantangan bas zaman enda, tapi haruskah aku berkata ini masalah atau justru di sini kesempatanku melihat Tuhan erdahin dengan cara baru? Bage terpaksa, maka Jeremia enda jago ia nantang mindsetna. Ih, ternyata luar biasa Kam Tuhan. Ternyata luar biasa Kam Tuhan. Kira-kira begitu. Aku kunen ka, kita me kerja rani sendah. Kupelajari bas Alkitab, kerja rani enda awalna i padang gurun. Dua peristiwa kerja rani padang gurun. Teks si bacaken pengantar khotbahta ndai, itu diambil dari padang gurun. Dua peristiwa kerja rani padang gurun. Si pertama kal lebe, pas kal bangsa Israel ngelewati Laut Merah, ia ayak Mesir, ngepar ia Laut Merah, terbelah laut, em igelari kalak enda Pasah, Paskah. Paskah ertina melewati. Adi bas padan si mbaru, Paskah ertina Yesus ngelewati kematen. E maka kerja rani kedua pada hari Pentakosta. Apa itu Pentakosta? Hari ke-50 setelah Yesus bangkit. Ngelewati kematen. Jadi bas Perjanjian Lama, hari Pentakostana, 50 wari kenca lewatina Laut Merah, adi padan si mbaru, 50 wari kenca keke Tuhan Yesus. Jadi, Paskah ras Pentakosta adalah masa kerja rani man kalak Israel. Pertanyaanna, Uga maka suruh Tuhan kalak Israel erkerja rani e denga kal ngelewati Laut Merah, kai man peranin? La kap logis e. Tidak ada di situ masuk akalnya. Kenapa baru saja melewati Laut Merah harus kerja rani? Kedua, 50 tahun ca ngelewati Laut Merah, enggo me lit je si nuan man peranin. Adi perimo-rimo pasti lenga, ersuli pe lenga, paling-paling sayur manis je banci enggo kutiga. Sayur manis me lenga lit ombangna. Aku nungkun kap aku man Tuhan, "Tuhan, kenapa Kam suruh orang Israel kerja rani balu melewati Laut Merah? Baru saja 50 wari melewati Laut Merah, kai pe kap lenga lit pencarin kalak enda, Tuhan. Apa ini? La kap logis perintahNdu e." Aku pe mberontak kang situhuna. Banci jadi kam pe bas masa-masa Covid enda, "Loko kap rotak gereja enda, kerja rani ka sanga Covid ah, tahna uang masukta pe lo lit." Ertina perasaanndu enda enggo perasaan kalak Israel pernah ena. Perasaan lama. Tapi kenapa Tuhan meminta suruhna kita erban kerja rani? Si pertama, kalau kulihat, kerja rani enda pesan pertamana tidak berhubungan dengan uang. Sama sekali tidak berhubungan dengan uang. Ipake Tuhan bahasa perjuma-juma i jenda, gelah Israel melihat bahwa di tengah kesulitan ini pun masih ada Allah yang bekerja demi kehidupan kita. Gelah ingetndu nake, adi kerja rani pertama si tuhuna, labo ban lit man peranin. Mpersingeti kalak Israel bahwa sanga la lit man peranin e pe lit Dibata erdahin guna kam. Isina kal bagenda bicara man anakta. "Nakku, lenga kita dat gaji," ninta man anakta, enggo bulan tua lah, tanggal 29. "Lenga kita dat gaji, nakku. Nencuba nakan dapur toh, tah banci kari kita ras man," bage. Nena ku dapur, ternyata bisa kok kita makan di bulan tua. Ate Tuhan gelah ngataken bujur kita bas masa sulit enda bage, bukan angka. Fokus kita pada apa yang sudah dikerjakan Tuhan kepada kehidupan kita, kalaupun di situ banyak ketidakmustahilan. Kerja rani pertama itu ngajak kita supaya kita memiliki optimisme bahwa melintasi padang gurun itu pekerjaan berat, tapi seh kesempatan enda aman kita bage. Aman kita. Kerja rani adalah mencoba membuat orang Israel menyadari ketika tidak ada segala sesuatu, ternyata ada Tuhan menjadi sesuatu bagi kita. Ketika segalanya tidak pasti, ada Tuhan yang pasti bagi kita. E maka kerja rani tahapan pertama bas kalak Israel membangun optimisme di tengah kesulitan. E maka adi lit kam jenda, babandu pe ndai enda, tapi jungut-jungut kam, lo kerja rani gelarna. Lit kam jenda jungut-jungut masa kerja rani enda. Kam ngenca la ersembah adi lit. Isina kal labo si babandu enda, igejapndu Tuhan erdahin man banta masa Covid enda, kurang-kurang pe gajinta, kurang-kurang pe omsetta. Kerja rani adalah melatih mindset, melihat bahwa Tuhan masih bekerja di tengah masa sulit itu. E kap maka kusungkun ndai kam, tuhu nge lanai Dibata engkelengi kam, atau matata menjadi pencipta masalah, bali ras Jeremia, itafsirken matana, kai pe jadi persoalen, bage. Dan aku duna bagenda kap pikirenku. Lo kap ndu kita si liahna kal nggeluh enda, adi matandu enda nge erbahanca kam erdosa. Baba-babandu mata si kai pe tatapna naik turun bana tensindu, maka nge si sialna. Bage me isina. Baba-babandu cuping si kai pe begina ku das ku teruh bana gulandu, ma cupingndu enda nge kam erbanca liah. Baba-babandu otak si kai pe tangkelina nambahi imbangndu bage. Me kita nge lo liah punya otak bage. Ega gua engkakndu. Ma sangap nge kam matandu enda matandu, tah matandu enda dalanndu bene, lo mata kalak e. E maka nina Paulus bas Pilipi bindu 2 ayat 5 seh 11, milikilah hati dan pikiran Kristus. Kenapa? Mata Kristus kai pe tatapna la ncedai ia. Mata kalak Karo kai pe tatapna kudas teruh bana gulan. Gua, mata ise matandu ena? Ula kam keri liah ban matandu bage. Enggo di matandu ban kam liah gua nampati kam bage. Ma kita perpanna. E maka ban kerja rani nina Tuhan supaya orang Israel mencoba melihat padang gurun yang akan dia bentasi 40 tahun dari mata Tuhan, jangan dari matamu bage. Matandu la ngasup ngalo-ngalo sada e. Tendindu la ngasup ngaloken jelma si la bagi ukur. Yesus ngenca ngasup, e maka dipabapandu tendindu ena, terserah. Maka kam nge perpan. Matandu la ngasup natap jelma si la bagi ukur, maka dipakaindu tendu matandu ena, pakai. Maka kam nge perpan. Cupingndu la ngasup megi cakap si la akapna tengteng. Minter ban negara iota. Cuping Yesus ngasup. Kita nge, cuping ise pakaindu, mata ise pakaindu. Simple sekali. E maka nina Tuhan, ban kerja rani. Karena kerja rani adalah strategi melihat bagaimana Tuhan akan menuntun kita di padang gurun. Pake mataku di tengah ketidakmungkinan ena aku, matandu la ngasup natapsa. Kerja rani keluar. Hari ke-50. La ngelik man peranin. Bicara nggo lit pe sitik kal je. Kemungkinan lit nge baba kalak Israel erta-ertana ndarat i Mesir nari. Adi kunen pilem-pilemna, lit kang deba teguna kambing Mesir nari, lit kang deba babana ka tepung roti, lit ka deba babana lembut, lit ka deba kantingna manuk, lit kang deba babana gereta, mungkin stok gandum tah kai deba kuidah bas pilemna ndai. Peranin langa lit, tapi banlah kerja rani, si bacaken abang ndai nggerika pe, potonglah lembu na kakakndu tengah padang gurun ah, erdaya pe lenga, potonglah lembu, kambing sekian, biri-biri sekian, ih, galang kak kolekte kalak Israel tengah padang gurun ah lembu kapndu, harga lembu gundari enggo 80 juta per keluarga. Anak Katar lit nge sekali 80 juta si bas amplop e. Kalak Israel padang gurun pe 80 juta per keluarga, sada lembu, sada jabu. Aku nen kunen luahndu ena, sada biji pisang pe labo sada jabu e de. Ence babahndu kari mbelang kal ertoto mindo man Tuhan. Tes gia sekali mulih gereja enda pasti mbue kal pertotonndu. Tuhan, pindo enda, pindo enda, tatap luahndu enda, sada biji pisang pe lang sada sen. Untung gelah barus Dibata nang kutayapken nge pe de. Mela aku ngenen sebage. Kam lebe natap saya, enggo mekapndu pas e, lo padah lebe aku. Kam lebe rukur. Tapi labo ateku, e kap maka la sen ningku sekalenda, megejap ndung Tuhan e erdahin teman bage. Bicara mperidoi Tuhan e dahndu, aku lo pang mersan si babandu e. Berena bandu anak telu. Nggeluh kam kitik-kitik nari ngadi umur 50. Kuliah ka anakta. Pang kam sada cikat man Dibata, kulo kak kuangka pe. Ise kita si tuhuna enda, malang e kam man Dibata, tah kai nge teku. Me untung kela barus Dibata, la enggo parapna keme, teklah keme. Untung la anak kabung Yesus e, lang anak kabung enggo megelut e. Bage-bagena cakena ketarna ena nina. Tapi peran la anak kabung Yesus e. Sehat sedapna Yesus e. Bagi kita enda pe alokenna. Mari balik kita ke, apa ya, kerja rani. Baba kalak Israel si sitik ndai, maka meriah ka ulih ndai ukurku. Kutatap ndai kam, ih, mantap kal anak ketarna enda Tuhan ningku. Ikerjakenna ka. Si tuhuna rembak-rembak pe kalak enda birawanen nge teku, ertoto ka ndai aku je. Sebab kuteh piga-piga bulan si lewat nterem kam kena sektor enda. Kuteh enda, ih, pala-palai kalak enda kal. Lang cukup kal ngemin dalanndu la ka kam pang ku gereja mege kin. Banci kang lit pemana lit selentingen kailah ita reben kerja rani di kita pe langa bo selesai, pasti lit e. E maka latih kang kakndu BP Runggun, yakin kang aku lit BP Runggun latih kang kakndu megi-megi cakap ngeranai perpulungen. Begitu. E maka ndai kutatap ka pengodapndu ndai, ih, mantap ketarna teku. E kak dibalik ka kita ku sisi positifna, Malem ka ia ulihi lang di sisi negatifna kanen. Nokoh anak ketar ne teku ka bage. Kira-kira begitu. Baba kalak Israel persembahen ndai. Perlu sicatat, kalak Israel lit 12 suku. 12 suku. Dua ia erdahin bas rumah pertoton, 10 suku mengusahai padang gurun yang gersang. Tugas si 10 enda, uga ia encari tersitik-sitik gelah nggeluh bangsa Israel enda sada negara. Angka persembahan persepuluhan sebenarnya datang dari peristiwa padang gurun. 10 suku Israel erdahin guna 12 suku. E maka angka persepuluhan sebenarnya adalah angka solidaritas. Bicara pitu ndai suku Israel, la persepuluhan gelar persembahanna. Mungkin per 25 persenan. Sebab bage maka bias. Perban 12 ia, 10 suku, nanggungsa kerina 12 suku, e maka lit i je persembahan persepuluhan. Apa ini persepuluhan? Apa ini kerja rani? Yaitu upaya bangsa Israel ngeripe ia tersitik-sitik gelah nggeluh 12 sukuna. Jadi labo ban ibana, tapi memberi dari kekurangan, gelah kekurangan si lebih mekelek bas temanta tertamburi. Itulah arti kerja rani. E maka dirban kerja rani kam sekali nari, nande bapa kami turang senina. Pondasi kerja rani ada dua ya. Sada nggejap Tuhan mehuli, kedua, uga carana gelah si ibas aku e tertutupi bas kekurangan si deban. Amin gia si bas aku e pe lit kari perurakna, radu-radu tertanggulangi. Salah sada kehebatan kalak Israel ngadi gundari enda maka segan kerina bangsa doni enda, dia menutup rapat celah-celah di antara 12 suku sehingga tidak ada satu suku pun yang ketinggalan dalin imbang nyerang kalak Israel. 12 sukuna seri gegehna karena 10 suku takana jadi 12, bage bana carana. Adi kupikir-pikir kerja rani enda adalah bagaimana caranya kita setiap runggun bukan hidup nutupi kas runggunndu saja. Selain nutupi kas runggunndu, nutupi kas sektor si la megegeh, tapi kita juga terpanggil menutup runggun-runggun si la megegeh. Gelah ola lit celah ia menjadi lemah di tubuh GBKP, menjadi sumber malapetaka dan pergumulan bagi GBKP. Jadi kerja rani itu adalah bagaimana menghitung berapa kebutuhan kami sada jabu enda sebagai bangsa Israel. Asa kai nge enda pas kubere gelah ola lit 12 suku enda menjadi titik timpang bangsaku enda tena. E maka adi aku bergumul, kira-kira dirban kerja rani kam pagi, turang senina nande bapa kami. Si pertama kelebe, ntah dorak kari enda usul saran saja man bandu, teman-teman kami pertua diaken sektor, pengurus sektor, bage pe BP runggun. Perlu kal eteh perpulungen, tehndu min kerina, asa kai kebutuhan anggarenta runggun Ketaren enda sada tahun. Asa kai diakoniata, asa kai kita ngecat gereja, asa kai listrikta enda, asa kai biaya sermon, asa kai biaya kai ndahi si mate-mate. Enca kumpulkenndu kari kerina enda, e maka tetapken bas ukurndu, taka piga keluarga, Tuhan, asa enda adangenku bage. La ka terjang je ngenca. Lit ka kam 19 runggun klasis Kasura. Muatndu nehken amplop ku bas kerja rani e dahndu, perlu ka ka ingetndu, ih Tuhan, lo si momoh tah lo terasuhina panditana, tendu ka je. Ntah arah Kacaribu ah ku bas, tah lit nge jah runggun Tuhan, la pernah ia ersidang man pertua diakenna. Ntah kami nge enda ngenca teta ka. Atau, Tuhan, tah lit nge runggun klasis Kasura enda la pernah retreat pertua diakenna tah erban pembinaan. Seh ku je tangkel-tangkelta. Atau lebih luas ka adi terjangkauta kari. 27 klasista GBKP. Menurut catatan, lenga pe Covid, pitu klasista enda nai nari man sampaten. La terbiayai sabana. Contoh, klasis Sibolangit, Jah 50% Saitun jemaatna. Permatana kerina si la tembus USU, UI, ITB, bage kerina si nganggur-nganggur kerna jah. Mamre Moriana, si la pegawai negeri, si la dat bertarung di Medan tah di Jakarta, mulih ku kuta. Coba bayangkanndu Saitun 50% jemaatna. Muat mate e pe 10 kali ka man dahin ku rumah sakit. Mate 5 juta ka petina. E maka sekalak jah Saitun, mulai ia sakit seh mate, keri 10 juta. 10 mate sada tahun sada runggun. Me enggo 100 juta, kolektena pe 40 ngenca mebangkrut, bage kira-kira. Turah nge ukurndu lit perpulungenku si bola, lit kam jenda anak Sibolangit. La seh ukurta ku je. Lit kam je anak Munte. Lit. Anak Munte klasisna defisit. Rembang kam Ketaren surplus. Meturah ukurta turna ku jah. Begitu cara kerja otak kita. Em si ban kalak Israel i padang gurun, 12 suku kalak Israel, 10 bergumul nutupsa. Sekelnari, GBKP 27 klasis. Si 27 klasis e ikut min jadi pertotonndu ope denga tamakenndu amplop kerja rani. Labo muat galangna, tapi muat sadarna. Tuhan, 27 kal klasis kami, asenda kal ngenca panggongku Tuhan pasu-pasu, begem erban kerja rani. E maka tahun si reh pe si ban bage, lo dalih. Tahun enda, enda pe seh te Dibata jadina timbang e pe lang. E ka enda, timbang enda ka pe lang, bage, e pe ngutra ka pe. Tahun si reh kalah gia. Hitung pagi, sekai biaya runggunta, sekai biaya klasista, sekai sinodeta. Panditandu GBKP enda lit 500, 500 kalak. 540. Detaserta lit 80. Vikarista lit 40. Pensiunenta bagi-bagi bengkila pendeta Tarigan, bagi Bang Simon, lit ka 80. Jadi si man biayan GBKP ras pegawai-pegawaina kerina sekitar 800 kalak per bulan. 800 kalak e bicara kali 2,5 juta lah gia gajina. Enggo me banci bayangken dua ari. 2 miliar lebih per bulan biaya operasionalta. Gerejanta. Mungkin yang begitu-begitu luput dari pertimbangan kita mere persembahan. Aku, tehndu aku lo pede mereken persembahan enda, sebab kuteh butuh GBKP enda 2,6 miliar per bulan. Kutamaken amplop kerja rani kudah ndeher ngiluhku e. Litlah oratna kolekteku enda, Tuhan. 2,6 miliar kal sada bulan GBKP enda perlu. Bicara 300 pe tamaken per minggu, tah lo lit oratna, Tuhan, teku bage. Mungkin perlu juga kam tahu itu. Jadi dalan tertimbang maksudku. Aku, bana aku anak Kabunga e dahndu kuinget ka nge usur Kabunga, Tuhan, lit jah pandita, toto-totokenna kal bibi bengkilangku jah, seninangku, sembuyakku, bapa tengahku, teku. Tumarah la lit peran sertaku man pandita si jah, teku, maka kam pe anak Ketaren, ntah anak ja gia kam kuta kemulihenndu, di lit jah pandita, ingetndu kalah ia sekali-sekalin. Gelah ula kam ca jore kuta Ketaren enda. Si notoken bibi bengkilanta mama-maminta kuta kemulihen ntah pe. Man inget, sebab kam lo sempat notokenca. Ia sempat. Dahi-dahina ku rumah. Itu marah kakndu. Sada kopi ginseng ah kalah gia je berekenndu sada tahun. Sakin sada kopi ginseng, sada saset. 65 ribu. Gelah ola ia masuk angin, bebege, kal ngenca pira satta pe. Begitu-begitulah. Maka aku dungna nca gundari kunen kerja rani enda. Enggo mehangke aku meresa, Tuhan, cukup nggak ini untuk GBKP ini, teku. Lenga mbarenda aku erdahin kantor Moderamen dahndu, mereken sen 50 ribu, enggo kam kak jago bangku, ku galang golek teku, limpul teku, nca kuteh sakai perlu gereja enda, enggo mela aku meresa pe. Kuja pe la seh. Kuja pe la seh. Ku runggundu enda pe banci la bias. Lo padah lebe ndarata. Begitulah kira-kira. Maka kai ndai untungna? Si pertama, kalak Israel ngadi gundari segani doni enda kal, mehangke pertibi enda man bana, karena tahu dunia ini bahwa orang Israel bahu-membahu melewati masa sulit, Ras la lit sada pe celah si banci isisipi negara si deban masuk provokator ku Israel. Langa di Indonesia katandu ja nari la lit pe provokatorna, mulai Afghanistan, Pakistan, tah ja deba. Ja pe lit provokator Indonesia enda. Cekndu kari kalak Israel, sada suku pe la termasuk, rapat kunci erat. Kenapa? Karena mereka kuat menantang persoalan. Mehangke bangsa enda man bana. E maka kunen-kunen kita bas sidang, pecah ka sidang sinode te, pecah ka sidang klasis te. Engkai? Lit deba klasis jurgak bendaharana reh bas SKMS e, erkiteken surplus. Lit ka bendahara klasis e ngasa mulih seh kena tungkuk lalap, sebab defisit tiap bulan. Mancing kumat gulana pe bendahara klasis e reh ku bas sermon e. Banci kita sisip kalak e, cek nina, masuk kuasa jahat e je. Lor luh jangan ah nina, masuk. Ntah kai gia kari carana, sisipndu ka sisi-sisi lemah bas runggun ketarnen. Itulah yang membuat bangsa Jahudi sampai detik ini tidak bisa disusupi negara siapa pe, karena mereka bahu-membahu, tidak bisa kecolongan. Enam salah sada keuntunganna. Kedua, sinen ka ndai perpulungen Antiokia. Lit dua informasi menarik bas wari khotbahta wari enda. Sada, enca mate Stepanus, kocar-kacir kalak Kristen, pecah. Nggerbul kerina kalak Kristen enda kujah kujenda. Kitab Jeremia pe ndai di-start dengan Jeremia merasa tertipu. Duana teks enda dimulai oleh sebuah nuansa kacau dan tak enak. Kubaca kitab Kejadin pasal 1 ayat 1. "Pada mulanya bumi ini belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudera raya." Ternyata Tuhanta selalu bekerja dari nuansa kacau membawa tatanan hidup baik. Informasi Alkitab si dua tambah kitab Kejadian enda nuduhken man banta kalak GBKP bahwa masa sulit tidak pernah dihindari Tuhan Allah, bahwa Tuhan bahkan menempatkan orang kepada masa sulit itu karena PR terbesar orang Kristen, bagaimana mengubah kekacauan menjadi keteraturan. E maka adi lit jenda kacau-kacau, tah ribet-ribet, tah serbut-serbut, ula pagi kam nggerbul. Tuhan Dibatandu pe menaken dari dunia yang kacau menata kehidupan yang baik. Kam lit kang jenda mantap-mantap situasi e maka kam erdibata? Zona nyaman maka erdibata, ola lit sulit, ola lit pinakit, uang masuk pe oke, binaga pe lancar. Bage maka erdibata. Perlu tesndu wari enda, Dibata si sembahndu e dimulai bekerja dari kekacauan. E maka adi lit paksana si la bagi ukur bas doni enda, bas ketaren, bas rumah tanggandu, jangan-jangan kam e itempatken Dibata je. Memasuki kitab Kejadian 1 ayat 1, pada mulanya adalah kacau, berkaryalah kam je nakku, gelah teridah minter si mehuli nina. I jem kuidah teksta wari enda, kalak si maba Berita Si Meriah memang di-start dari nuansa kacau. Babalah si mehuli ku bas kekacauan e. E maka usulku man bandu nande bapangku, jadilah bagian dari solusi, bukan bagian dari masalah. Nterem kal jelma bas masa Covid enda menempatkan diri sebagai bagian dari masalah, bukan menempatkan diri sebagai bagian dari jalan keluar. Cuba sungkun tendindu, selama masa Covid enda, termasuk nge kam bagian dari solusi atau termasuk kam bagian dari pencipta masalah? Adi Iblis menciptaken gelap usur dahinna, tapi Tuhanndu mengubah kekacauan jadi terang dan keteraturan. Wari enda enggo tehndu ise jinujungndu. Wari enda enggo tehndu ise Dibatandu. Adi tengah kekacauan enda kam membawa kebaikan, membawa optimisme, kam kap anak Dibata. Tapi di masa Covid enda kam lalap nambahi persoalan ras kebiaren man kalak si deban, enggo tehndu kam ise wari enda. Orang Kristen selalu menjadi bagian dari solusi, sebab Dibatanta pe start dari kekacauan menuju kebaikan. Enda Covid. Sungkun cuba dirinta, bagian masalah nge aku enda Tuhan, atau bagian dari kesulitan? Aku temanndu, erdahin aku kantor Moderamen. Aku pe lo ngadi-ngadi ertoto enda, Tuhan, arah ja nge enda kubenaken dahin enda ningku. Singetken ku joh tondel. si ingetken ku jenda tondel. Sesama pandita pe kami lit kang aku rikna. Kai kin maka kena moderamen enda ninget-ningetken kolekte usurna ka. Adi la singetken kami, 17 klasis defisit. Kuga ban kami? Nungkun aku lebe bandu ya, lit 17 bendara klasis ku kantor ah. Pandita, butuh kami subsidi 25 juta, lang la man pandita kami nina. Gua ulanai kubahas kolekte enda, ertina tiap reh bendara klasis aku pemulih, gua kin. Kam sekali kusungkun, gua. Reh bendahara klasis ku kantor ah ya. Kupemulih ia. Uga me kami ka nge ngalakenca, singet-singetken kami ka ku klasis e. Gelah ola kal mulih bendahara si 17 ah ndai mate la man anakna jo. Ceblasken kami reh kana pandita, moderamen ke sen la tangkel-tangkelna nina, la kak sen ku si man cangkapen kena. Lang di sen ku sinik ngaku. Kira-kira begitu ya. Lit 17 bendahara klasis reh, ma datndu kita SKMS ndai. 27 klasista, 17 defisit. Si 17 e reh ia ku kantor. Pandita, perlu kami subsidi 20 juta bulan enda nina. Sinik nge kapndu kami. Ma terpaksa nge alaken kami, belasken kami ka bagenda man bandu. Ntah muat mulih gia kari aku e cakapkenndu kang aku kede, ketua moderamenta belakang enda sen la cakapna la kai nindu, lo dalih. Gelah kal man kal bendahara klasis Munte. Cakapkenndu pe kari aku lo dalih. Kugengken nge, gelah ula kal mulih bendahara klasis Munte, la maba luah ateku bage sajang. Lang setuju kita bagenda, ise pe reh pelawes kami, banci ka. Tapi kan nggak tahan kita melihat itu, bage. Pas bagi kata Jeremia enda, lit api bas, si la terem. La terbanta mulih teman e la maba ulih, bage si soal e. Dan itulah PR kita, nande bapangku. Turang ras senina. E maka, maba Berita Si Meriah enda, aku dungna kupikir, efekna akan ada temanku yang akan semakin optimis ke depan. Ketika aku bahas ini, kalaupun ada sisi negatif dan sisi kurangna, akan ada yang optimis ke depan. Pemana, lit ka bagenda masa-masa sulit. Aku optimis ngaku, sulit pe GBKP enda, maka aku gencar ngaku gundari gerakan pengembangan ekonomi rakyat melalui pertanian dan peternakan. Justru masa sulit enda aku melala kal katial-katial ku kuta-kuta nampati perpulungen. Lo kak ndarami pagi tutun min pirasatku enda. Lit nge dinas pertanian jenda. Lit nge dinas peternakan jenda. Tapi kudarami ka dahinku. Adi la dorak sen kubere man perpulungen e, rananku mehuli e lah gia erbanca pagoh tendina. Ateku ka bage-bage kira-kira mencari kemungkinan mengais-ngais peluang, siapa tahu kita bisa menjadi sumber kekuatan bagi orang lain. Kai? Karena sampai detik ini aku mengimani Tuhanku pe start dari masa kacau. Kita harus bagian dari solusi, bukan bagian dari masalah. E maka man bandu kerna perpulungen kami, si kebaktin i rumah nari runggun GBKP Getaran. Mejuah-juah, sehat-sehat kam kerina kekelengen kami perpulungen, mari kita izinkan diri kita menjadi persembahan terbaik. Baba Berita Si Meriah, bangun optimisme man ise pe, kuakap masa Covid enda pe urak-uraki cerita ukur gulut, pegalang-galang si mehuli. Gelah adi banci kari Desember tah Natal enda, engko banci ras kita kerna kebaktin jenda semangat-semangat. Adi enggo kerinalah kari kita Coviden, lanai bo man kebiaren. Adi rumus medis bage kanca, ndigan ngadi Covid enda bang ningku, enca kerina kita kena nina. Adi enggo kena pagi kerina lanai lit man jangkiten kan. Cuma persoalanna ula sanga kena kam lemah, sak di sanga lemah kam kena, banci are berkatna. E maka perlu kam megegeh, gelah sanga megegeh e kena, talu ia sebab naik antibodindu. E maka ula kal pegulut-gulutndu ukurndu sanga masa Covid enda, gelah ula kari are kam berkatna ku jo. Aku enggo nolih-nolih kena, kataindu. Saja ban optimis aku jelmana, diataiku ka pe lang. Kena, enggo bagi pelungen zaman bangku Covid enda, sak lanai telu empat kali ngenca. Aku contohna, me lanai kam mbiar. Asal meriah ukurndu, erberita si meriah kam ku ja pe, 10 kali gia kam kena sada tahun, lo gua pe. Aku contohna. Lanai masalah. Bage kira-kira, asal semangat, optimis, oke. Di tengah masa sulit, Tuhan akan tetap bersama kita.